Blung hlâo Jrai New Free bơni ƀuôn sang khăp ƀing anih rơjĕ. Ră anai kơmơi hmâo dŏ ƀơi kơthŭng ră ruai anai lĕ ƀơi mơ̆ rup anai, kiăng mơtă mơtăn tơlơi rơdlai. Mơthưr kơ ană ƀuôn sang Đêga ta, laih dơ̆ng hăng kơjăp amăng tơlơi hơdip grăp rơmông. Pơhiăp Yuan ñu lĕ hiư̆m pă vui sống mãi mãi mỗi ngày. Yua hơget tơlơi pơhiăp brơi hơ̆k ơak laih grăp rơmông nanao. Anăm wơr bĭt ôh tơlơi anŭn. Anŭn tơlơi anai lu mơnuih ană ƀuôn sang ta Đêga ta lĕ ră ruai. Ta dŏ tơlơi kơnap, ƀôdah dŏ tơlơi rŭng. Ta ƀu hmâo tơlơi mơak tah, yua tơlơi dleh dlan. Yua mơ̆ng tơlơi tŭ juă. Yua anŭn tơlơi tŭ juă, ƀôdah tơlơi dleh dlan, ayŏng adơi ƀuôn sang ah, anŭn mông anai kơmơi hmâo ƀiă mơnit mông anai, kiăng tơlơi čun. Ră ruai kơ ană ƀuôn sang, mơ̆ng pă ñu hmâo kơ tơlơi dleh dlan. Mơ̆ng pă ñu hmâo tơlơi hơ̆k mơak. Hiư̆m ƀơi ta thâo krăn kơ ta pô hlơi ta jing. Mă mơnŭn yơh ta ƀuh kơ tơlơi jơlan hơdip kơ ta pô. Tơdah ta hơdip ta pô lĕ ta ƀu thâo ôh. Mơgi, ƀôdah kơnh, ƀôdah kơdih, ta ƀu thâo hơget ta čang ngă. Tơlơi anŭn yơh kơnơ̆ng rŭng, mă mơ̆ng tơlơi rơngot, mă mơ̆ng tơlơi huĭ, mă mơ̆ng tơlơi đing. Anŭn yơh tơlơi hơdip lŏn ala anai abih bang ta hơdip mơsĕ sel đôč yơh. Ƀu hmâo pô hlơi lĕ ñu mdrŏng lĕ ñu hơdip ñu hmâo. Hăm mơnit, lăm sa hrơi ñu hơdip hmâo rơgao ƀiă tơm pluh mơnit hmâo. Ƀun ñu hơdip mơguah ăt truh tlam mơ̆n, mdrŏng ñu hơdip mơguah truh tlam mơ̆n. Hơdip lŏn ala anai. Mlŭk ñu hơdip mơguah tlam mơ̆n. Rơgơi ñu hơdip mơguah truh tlam mơ̆n. Yua hơget lŏn ala anai Yuan pia, pơhiăp Yuan ñu iâu công bằng. Pơ kơ tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, tơlơi kơ bruă ngă, pha mơnuih phara. Yua hơget kơ tơlơi tŭm kơ lu lŏm kơmơi kiăng ră ruai, kơ tơlơi pha mơnuih kơ phara ayŏng adơi ƀuôn sang. Yua anŭn ră anai lĕ kring ană ƀuôn sang Đêga ta lĕ kơnap. Yua kơ biă mơ̆ng kơ ta ƀu thâo krăn ôh. Kơ biă mơ̆ng ta ƀu hmâo tơlơi ƀuh ôh kơ tơlơi hơdră kơ ta či nao. Ta ƀu thâo krăn ôh kơ ta pô hlơi ta jing. Anŭn anai Yuan cộng sản ñu lợi dụng ta mơ̆ng anai. Ih thâo cộng sản lợi dụng, cộng sản Việt Nam ƀu djơ̆ ñu lợi dụng yua ñu rơgơi ôh. Ƀing ñu mlŭk mĕt wa. Ih ƀuh yơh, ta hmâo sang hră ôh. Ngă mơtô arăng. Ih ƀuh yơh. Ih lĕ pă ñu nao pă ñu dŏ ñu ngă thâo mơtô arăng ai năm yơh. Mă ñu thâo mơtô arăng anai yơh ñu iâu kŭn ku. Ñu gir kơtir mă bruă laih dơ̆ng hăng kiăng đĭ piar săm tơlơi anŭn lĕ rai kơ ñu pô ñu kơƀah tơlơi khăm khă. Thâo lŏ gŭ, ƀơi anŭn ñu thua kơ ta mơ̆t sang ta. Đêga ta pô ră anai ta ƀuh mĕt wa. Tui kâo sem lăng, wơ̆t tơlơi pơhiăp, wơ̆t kơ mơi dŏ pơ Thái, wơ̆t kơ dŏ lŏn čar ta pơ rơdih sang ană ƀuôn sang ta, wơ̆t kơ dŏ sang krư̆ ană ƀuôn sang Đêga anŭn, wơ̆t hăng ƀing lu rơpôl mơnuih. Djuai Yuan hmâo, Kơho hmâo, Pơnông hmâo, Pơnar hmâo, Stiêng hmâo. Mơi dŏ sang krư̆ anih năm ha dih. Săm ta lăng tơlơi hiăp bruă ngă ñu phara phara. Yua či ƀai ta ƀuh tơlơi anŭn lĕ, ta ƀuh lĕ ñu ƀu thâo krăn ôh kơ ñu pô hlơi ñu jing. Ta pơmĭn lĕ ta ƀuh mơnuih hmâo sang hră, thâo hră mơar, đại học, bằng cấp, ta mĕt ta mĭn ñu thâo lu abih bang, hmâo tui ñu kơƀah. Či ƀai ñu kơƀah, ñu kơƀah lĕ ñu ƀu kơnang ôh kơ ñu pô, ñu kơnang kơ arăng. Ƀơi anŭn ñu kơƀah mĕt wa. Ih lăng ană ƀuôn sang Đêga ta anai hmâo tơlơi rơgơi. Tơlơi rơgơi lĕ ñu kơnang, ñu kơnang kơ arăng, ñu ƀu kơnang kơ ñu pô. Hiư̆m tơlơi rơgơi, ñu kơnang kơ Yuan, ƀuh yơh. Lu ană ƀuôn sang đa lĕ ƀuh. Ta kiăng ta Yuan, Yuan kơ thâo ngă ngă. Yuan kơ hmâo prăk. Anŭn ta lĕ ƀu djơ̆ ta kiăng ta kơ Yuan hmâo prăk, Yuan thâo ngă ôh. Yuan ñu hơdip mơguah tlam ñu mă bruă mơ̆n. Ta thua kơ ñu hmâo khua ñu đôč mĕt wa. Ƀơi anŭn yơh, yua ñu hmâo khua ñu, anŭn ñu hmâo kông ngăn ñu. Pơ ta, mơnuih ta hmâo khua, mĭ tĭt druai, mă djai mơ̆ng anet. Ta hơdip ñu pă, ta gir ta pô, ngă kơ ta pô, pơdah kơ ta pô. Săm anai lĕ ta mdrŏng, yua kơ ta lĕ jing mơnuih pô phŭn pô lŏn. Ta ƀu djơ̆ tơbiă mơ̆ng Hà Nội, mơ̆ng miền Bắc, ƀôdah mơ̆ng Trung Quốc, mơ̆ng Mỹ ôh. Ta anai di cư pơ anai. Ƀing Yuan anai phrâo trŭn ih ƀuh lĕ thŭn 75 đôč či trŭn mĕt wa. Wơ̆t kâo hăng ih ta thâo, tar ƀar mơnuih ta thâo. Săm Yuan ñu gŏ ƀơi nao Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc tăm hiư̆m pă. Ñu lĕ mơnuih anai ƀu djơ̆ người dân bản địa ôh, jing mơnuih thuộc địa mơsĕ mơi, ih ƀuh. Pơ tơdah mơnuih thuộc địa mơsĕ ñu mơ̆ng pă phŭn kha dŏ pia anai. Pơ hlơi kiăng lŏn ala. Čư̆ čan hlơi pơ anăn. Ih ƀuh. Čroh hnoh hlơi pia. Rưng kưng hlơi thâo. Jrai bê ta mơ̆ thâo. Prăng trŭn nao pơ ta ăt ană ƀôn sang Đêga ta mơ̆ pia hyu Prăng. Hyu lăng čư̆ anai lăng čư̆ adih. Yuan phrâo anai đôč mĕt wa. Yua anŭn tơlơi mơi kơ mơtă mơtăn tơlơi yơh dleh ruă ruai kơ bruă lŏn čar anai lĕ anŭn ta dah ta thâo ƀuh anŭn. Ta ƀuh jơlan ta rŭng ƀu mă mĕt wa. Anŭn tơlơi rŭng lĕ ñu dŏ ƀơi ta mơ̆n, tơlơi mơak ñu ƀơi ta mơ̆n. Brơi abih bang ană ƀôn sang thâo pơmĭn kơ tơlơi anai. Hiư̆m pă tơlơi rŭng anai, tơlơi rŭng ta đing. Đing bruă anai hmâo tơm sĭt. Tơdang bruă tơlơi rơngot pă hmâo, yua mơ̆ng ta mơ̆n, yua ta ƀu thâo krăn anai hơget ta jing, hlơi ta jing. Yua anŭn abih bang bruă ta khŏm pơmĭn khă ta ƀun, khă ta pơtô, khă ta mlŭk ta mơ̆n, samơ̆ ta thâo krăn ta pô tơkai kơjăp ta mơ̆n pă biă ơi yă ta, ih hmâo rŭng. Khă dah Ơi Adai kiăng mă đuaĭ tơlơi hơdip ta ta mơ̆n. Čang čai Ơi Adai brơi ta hơdip lăn anai, đa 70 thŭn, đa 80 thŭn, anŭn yơh. Ta ƀu bơngăt tơlơi djai lĕ abih bang ta djai sel đôč yơh. Samơ̆ tơlơi djai anai hiư̆m pă, brơi hmâo tơlơi mơyun kơ ƀing tŭ hơdip čang čai. Hmâo tơlơi mơak ƀing hơdip čang. Ih thâo mă bruă brơi kơ ñu. Pơtô brơi kơ ñu, pơhrăm brơi kơ ñu, ñu ƀuh čơt tơlơi pôl ta ƀă ană biă. Abih bang ta ngă sang, ngă kơ ană ta mơ̆n. Ngă hma, ngă kơ ană ta mơ̆n. Mơsĕ ƀu hmâo pha ria mơ̆ ta hăng Ơi Adai. Čah či ta hơdip ta ngă lăm biă ta. Tơ ta abih ta hơdip ta nao pơ Ơi Adai. Đa lu mơnuih lĕ ƀuh kơ đaŏ Ơi Adai, kâo thâo hiam thâo klă. Kâo thâo tlaih thâo dăk. Hiăp anŭn soh abih bang mĕt wa. Ƀu hmâo pha ria lĕ lŏn čar hăng Ơi Adai. Ih lŏn čar ih pô ih ƀu thâo ôh, ih dŏ đing anŭn mơ̆n. Pô Ơi Adai ih thâo lĕ, Ơi Adai pô pơdah ih, Ơi Adai pô mơyang abih bang mơyang Ơi Adai ih kiă kriê ih. Ih hmâo bơngăt. Ih thâo ih đaŏ Ơi Adai, ih khŏm thâo kơnăl tlaih yơh. Tơlơi ih hơdip, ih bruă mă, ih krăp hrơi mông ih, Ơi Adai ih thâo. Ană mơnuih ƀơi lŏn dăng mơnuih, dăng mơnuih, dăng mơnuih lĕ kơnơ̆ng ñu ƀuh bruă ih ngă đôč. Samơ̆ tơlơi pơmĭn ih. Ƀu hmâo pô hlơi ƀuh tơlơi pơmĭn ta mĕt wa. Yua kơ tơmơi lĕ tơlơi pơmĭn ta ƀu hmâo tơlơi ƀuh kơnơ̆ng Ơi Adai thâo tơlơi pơmĭn ta. Yua Ơi Adai hrih pơjing ta ñu thâo yơh. Hơget ih kiăng ngă, hơget ih kiăng mĭn, ñu thâo ih mĭn, ñu thâo yơh. Pơ mơnuih ƀơi lăm mơnuih dăng mơnuih lĕ, kơnơ̆ng ñu ƀuh ih djă rơbŏk, ñu thâo ih djă rơbŏk. Ñu ƀuh ih djă dêh, ñu thâo ih djă dêh, ñu thâo ƀuh ih djă kê, ñu lĕ ih djă kê. Tơm anŭn tơlơi hơdip ană mơnuih ñu ƀuh đôč. Ñu ƀuh anai ih ngă đôč. Pơ mơ̆ng tơlơi pơmĭn Ơi Adai ñu ƀuh. Kơnơ̆ng Ơi Adai ñu ƀuh abih bang. Yua anŭn kơ mơi kiăng mơtă mơtăn tơlơi yơh dleh anăm ruă ruai kơ ană ƀôn sang tơlơi đing ră anai lu mơnuih kâo pơhiăp tơm. Ƀah đa lĕ bruă ta hiư̆m hmâo sĭt mơ̆n. Tơ ƀai hlơi lŏn ala ta, ană ta anai tui mơ̆ng hăng Yuan anai. Yuan anai pă hră leh. Kâo huĭ kơ kơnăp lah. Đa lĕ ƀuh hă kơ anăm ngă ôh, lui wĕ pơdjai ană ƀôn sang. Ih ƀuh. Đa lui wĕ tơnap ƀing ih. Ih ƀuh. Anŭn kâo dŏ sek tơlơi pơmĭn pơ ñu nơ̆ng gơ̆t ƀing ñu ƀơ̆ng, kâo kăn thâo. Tơdah kâo lĕ ôh ƀing ñu mă bruă Yuan lah. Kăn yua ñu ană Jrai, tơ ñu mă bruă Yuan, Yuan kăn kiăng ñu. Čang čê hơnai lĕ tơlơi blah ngă tơpul, tơlơi blah ngă anŭn čang čê. Yuan kiăng, kiăng kơ ñu gơ̆t lợi dụng ñu, plư kơ ñu. Yuan pia ngă bia đỡ đạn kơ ñu. Tui ih ƀuh ană ƀôn sang ta tơlơi đaŏ ih ƀuh mơ̆n. Tui gah tơlơi đaŏ mục sư Su Kim. Gah Dak Lak ơi Čơdrak. Anai yơh, ñu pia čar Mi dih. Ƀuh. Hơget ñu ngă anŭn. Anŭn yơh ñu mă bia đỡ đạn tơ ñu mĕt wa. Pơkơdah brơi ƀơi arăng ƀuh yơh mơi anai. Anai anai, tơlơi đaŏ, anai mục sư anai. Lĕ mục sư ơi Čơdrak anai, ƀing ñu gah Dak Lak anai, gah Gia Lai, čơ ih lăng wĕ. Hmư̆ tơlơi ñu pơhiăp hơi, mơhiăp ƀlŏr hơi ñu lĕ. Hiư̆m pă? Tơlơi pơhiăp mơ̆n anŭn djơ̆ mơ̆n tơlơi hiăp ană ƀôn sang, tơlơi hiăp ñu pô. Tơlơi pơhiăp anŭn Đảng Cộng sản Việt Nam ñu hmâo tơm leh. Čơ Su Kim, ih pơhiăp tơ anai, ƀơi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc dih. Ơi Čơdrak ih khŏm hiăp mơsĕ tơ anai mơ̆n. Tơlơi Đảng quan tâm, Đảng ngă với nhà nước. Tất cả tôn giáo đều bình đẳng. Ih ƀuh yơh. Ƀu hmâo bắt bớ tôn giáo pô ƀai ôh. Ih ƀuh. Samơ̆ tôn giáo ƀai, ƀu hmâo thông qua pháp luật Việt Nam. Tôn giáo anŭn lĕ ñu lĕ phe phái. Leh chia rẽ đoàn kết ñu lĕ ih ƀuh yơh. Pô ñu arăng yap pô hră, pô hră ñu čih tín ngưỡng ñu kơt ñu yâo. Tự do tôn giáo, tự do tín ngưỡng, kơt tôn giáo. Tín ngưỡng tin, tui hoặc ƀu tui, ƀu hmâo pô hlơi ép buộc ôh. Čơ anŭn luật ñu, tơlơi phiăn ñu. Samơ̆ kơ ñu mơgŏ ih abih bang tăm hiư̆m pă, hơnai ih ƀuh grăp plơi tăm ih, pơdar, ñu mơgŏ. Kiăng mŭt abih kơ thân tui. Kơ ñu kiă kriê. Sang jơnum ñu hmâo, ih ƀuh ñu ngă. Yua anŭn anai mơi mơtă mơtăn tơlơi yơh lĕ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang ah. Brơi ta thâo pơñen, anăm rŭng, anăm pơmĭn ôh. Bruă ta hmâo sĭt ta ih huĭ djai, hlâo dêh ta djai mơ̆n. Ta ƀu djai ôh, sơdai anai nă tha ta djai mơ̆n. Ta ƀu djai ôh, 50 thŭn, 60 thŭn ta djai mơ̆n. Ta 60 thŭn ƀu djai, 100 thŭn ta djai mơ̆n. Yua hơget lĕ, lŏn ala ta hơdip ƀing čê đuč. Anŭn anai čang čê ta dŏ hmâo pran jua, dŏ ñu arăng pral ta pơhiăp wĕ, ră ruai wĕ, čuh lum wĕ, ngă pơhiam wĕ, gum gôp wĕ. Anŭn hmâo tơlơi hiam mĕt wa. Yuan ƀu djơ̆ ñu hmâo tơlơi dưi yua kơ ñu mơnuih lu ôh, ñu tơlơi dưi lĕ ră anai hăng tơlơi geh gal lŏn čar. Geh gal hăng tơlơi phiăn. Hră ta hmâo laih. Ih ƀuh mơ̆ Yuan ñu pô ñu dăng ngă ñu pô, ñu dưi dăng Yuan ñu pô ñu ƀu dưi ôh. Hơnai ñu pơplư dăng ta pô. Anŭn anai mĕt wa. Đa lu ayŏng adơi mĕt wa ta dŏ čar Mi ta laih ruă ruai ƀuh ta kiăng ta Yuan, Yuan hmâo tơlơi dưi, Yuan hmâo tơlơi thâo, ƀu djơ̆ Yuan hmâo tơlơi dưi, Yuan hmâo tơlơi thâo ôh. Yuan ñu plư kơ ta, Yuan lĕ ñu abih bang bruă ñu ngă kiăng lợi dụng ta djăp tăt abih bang. Ih ƀuh tơlơi đaŏ ñu mơ̆n nă hlâo. Ih lăng yơh, kơ anih tỉnh Tây Nguyên ta anŭn. Ƀing Yuan đaŏ mơ̆, Yuan mă đaŏ. Nư kơ mŭt đaŏ anŭn 2001, 2002, mơ̆ng anih tring Plơku anŭn ƀu hmâo đaŏ, gah tring huyện Phú Thiện, Čreo mơ̆ lĕ. Kơnơ̆ng gah tring Čreo mơ̆ lĕ, kơnơ̆ng đaŏ Công giáo yơh hmâo. Tin Lành lĕ ƀiă đuč, gah Jrai ta đaŏ, gah Công giáo Jrai ta lu mơ̆n. Yuan ƀu hmâo ôh, Yuan ƀiă đuč Yuan đaŏ mĕt wa. Anŭn anai truh anai rơmă mơ̆ng 2001 truh anai, 2002, 2003, 2004 anai, truh 2024 anai tăm hơnai ngă Yuan yơh. Nao pơ Mi tih ruă ruai tơlơi đaŏ. Yuan yơh, tổng liên hội, Yuan yơh chủ tịch. Ih ƀuh yơh. Anŭn ta ƀuh đa đong tăm yơh. Ta anăm lăng kơ bruă ñu ngă ih pơñen kơ ih pô mĕt wa ih ƀuh. Tơlơi anai. Mơi thâo, ƀu djơ̆ mơi ƀu thâo ôh, mơi ƀuh, ƀu djơ̆ mơi ƀu ƀuh, mơi kiăng ƀu kiăng lĕ mĕt wa. Lĕ pô wa anai ayŏng adih ñu hil kơ mơi gơ̆. Ih ƀuh mơ̆. Yua anŭn brơi ih mưn kơ lĕ abih bang. Ih anăm mĭn ôh ñu čŭt sum yâo ao jăk, kă kơrơwăt. Ngă mục sư ñu tlaih hmâo ôh. Pô ƀai ƀơ̆ng pô anŭn tơtrơi, pô ƀai rơbat pô anŭn ñu truh. Ră anai ih khŏm răng. Yua ră anai lĕ lu ta plư dăng ta pô. Samơ̆ tơlơi anŭn ih anăm huĭ anăm rŭng tơ ñu ôh. Abih bang bruă ta khŏm sĭt lŏn čar ta pô. Thâo krăn ta pô. Đaŏ. Ƀu djơ̆ ta nao sang jơnum dih Ơi Adai. Ơi Adai pă anih dua thâo čô Ơi Adai jơnum pĭn. Pĭt anŭn. Lŏn čar ta pô hră kơdrĕč ta hmâo laih. Pô hlơi djă phŭn prăk hră ta anai thâo mơ̆, pô djă bản đồ ta abih bang mơnuih. Pô phŭn răm ĭt laih, pă Thụy Sĩ dih ñu rơwơ dih, phŭn hră phŭn akha ta. Ih ƀuh mơ̆ tar ƀar lŏn ala, lŏn čar ƀơi lĕ hmâo rŭng. Thậm chí čar ană čô Ơi Adai ôh, čar Israel Palestine, hmâo tơlơi blah ngă mơ̆. Anŭn yơh. Čar či ƀơi hmâo blah ngă. Anŭn ană ƀôn sang ta sem lăng. Kơnơ̆ng čar Thụy Sĩ dih. An toàn nhất thế giới. Mơ̆ng đưm đă pơtưm rơgưl tơm rơpô thŭn dih. Ƀơi Thụy Sĩ ka hmâo blah ngă. Ƀu yơh. Yua hơget anŭn arăng čuăn lĕ anih ƀơi anŭn lĕ jing atur tar ƀar lŏn ala. Anŭn kâo mơi mơčih tơlơi yơh leh bơni ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi ih hmư̆. Pap ñe mơi ruă ruai ka pơtŭm nŭm ôh rơkâo tơ ih bình luận pơgŭ, hmâo mơnit mông mơi lĕ kơ lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Rơkâo tơ ih kah pha pơlŭm mơnuih thâo, Jrai New Free, bơni ƀôn sang khăp ing.